jo Singkarak. Gunuang Marapi jo Singgalang. Bukittinggi Koto Jambaran. Nah, sanak, adaik Minang ndak lakang dek paneh, ndak lapuak dek hujan, warih dijawek niniak nan mudo, ketek banamo gadang bagala. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Nah, sanak, kini ko basuo baliak jo Malin Tiri, tentunyo di acara Kucindan Minang Baralek Gadang, sanak. Kini Malin sadang barado di Hotel Pangeran Beach Hotel, sadang maikuti acara baraleknyo si Yuliande Darwis dan Ratu Rolinda Rahman di sanak. Kini ko Malin sadang di balakang oto, sanak, oto pangantin yang tadi sudah acara nikah, ruponyo naiak oto ko, sanak. Malin ko lai caliak oto model ko, sanak, rasonyo pingin lo model ko. Biasonyo, sanak, ado tando love bagai, ado tando logo bagai, ado bungo-bungo, sanak. Jadi, kalau mancaliak model ko, raso pingin baliak, sanak. Sanak. Kini baa pulo mode acaranyo baralek Yuliande Darwis ko, sanak, samo Ratu Rolinda. Ikuti taruih pajalanan Malin di acara Kucindan Minang Baralek. Sanak, Kucindan, jangan kama, tetap Kucindan Minang. Puta lagu ciek dah. Baitu bana carikan untuang, asalkan anak lai ka makan. Hujan paneh ka ganti payuang, jariah jo payah pamenan. Sanak, ternyato souvenirnyo isinyo luar biaso, sanak. Ternyata mewah-mewah tu, sanak. Neh, mancaliak ko Malin bisa minta limo, yo. Ciek kecek, sanak, yo, mungkin dek tamu ado banyak, sanak, ndak bisa Malin minta limo. Besok Malin minta limo ko langsuang Malin bawa pulang, bisa bali juo. Kecek, maksudnyo, yo. Nah, sanak, kini Malin masuak ka dalam pulo, baa pulo mode acaranyo baralek Yuliande Darwis ko, sanak. Jangan kama, tetap di Kucindan Minang Baralek Gadang. Ternyato, sanak, sajuak di dalam ko, Malin caliak, sanak, ado yang model ko, sanak. Rasonyo pingin foto-foto salang-salang, sanak. Tapi, sanak, kini lah tadanga pulo alunan musik dari penyanyi yang mambawa lagu-lagu, sanak. Ado lagu-lagu Minang beko bagai, ado lagu-lagu pop Indonesia lah bagabuang, sanak. Tandonyo urang Minang baralek gadang, sanak. Kini Malin masuak ka dalam, kini mancaliak baa pulo persiapan prosesi ko sebelum datangnyo sang marapulai jo Ratu Sari. Rajo jo Ratu Sari masuak Malin, sanak. Kini Malin cubo ka dalam pulo, Malin caliak pulo apo-apo sajo dalam persiapan, sanak. Jangan kama, tetap di Kucindan Minang Baralek Gadang. Kucindan Minang, puta lagu ciek dah. Banyak yang istimewa, ternyato dari Pangeran Beach Hotel ko sanak, makanannyo unik-unik, luar biasa. Makonyo baralek gadang di siko ko, rami urang baralek di Pangeran ko sanak. Kini Malin caliak pulo. Sanak, ko ado si Pak Kadek jo Pak Andi Tata, lari langsuangnyo. Ko apo namonyo? Oh, puding sanak, puding ko di ateh cuma saketek, tapi rasonyo sangat luar biaso sanak. Nah. Jadi pulo di siko ko ado puding-puding ketek sanak. Puding ketek sanak lo. Nah. Kalau misalnyo langsuang sajo kamari sanak, langsuang baraleknyo. Yolanda Darwis jo Ratu Roslina. Nah, kini maliek-liek pulo, kini banyak persiapan-persiapan. Dan ado pulo pagarannyo basamo marketing-marketing andal dari Pangeran yang mempersiapkan segala sesuatunyo, baralek gadangnyo Yuliani Darwis. Nah, kini batanyo Wulan buliah? Wulan. Nah, di sanak ko Wulan adalah salah seorang marketing dari Pangeran Instagram. Batanyo Wulan, apa persiapannyo untuk pesta Yuliani Darwis ko? Mancaliak sangat luar biasa sekali. Kalau dari pihak hotel, paling untuk dekorasi ruangannya, sama menu makanannya yang pastinya harus spesial ya, karena yang baralek pun spesial. Nah, itu lah, ya, tapi marketing yang paling cantik di Pangeran Big. Nah, sanak, kini jangan ka ma, tetap di Kucindan Minang. Nah, mudah-mudahan kalau baliak kecek video Kucindan Minang, puta lagu Cadiak Tangan Bulan beko, ya. Nah, sanak, kini masih berada di Pangeran Big Hotel, baralek gadangnyo si Yuliani Darwis. Nah, kini, sanak, baa pulo mode kelanjutan acara ko, sanak, karena beko mancaliak ado tari-tarian yang akan ditampilkan, sanak, dari sanggar yang ado di Kota Padang. Sanak, jangan ka ma, tetap di Kucindan Minang, baralek gadang Kucindan Minang, puta lagu Cadiak. Prosesi resepsi pernikahan putra-putri kami, Yuliandri Darwis, M. Maskom, PhD, dengan Ratu Rolinda Rahman, SE.